Assalamu alaikum, hürmetli görürmenler, hayırlı tan. Biz Taşkent kalasında sayahat tap jürmüş, yani Tödebi babamızdın ziyaret tavuğa keldik. Hazır mına, mına jerde mına mınau, Tödebi babamızdın jatkan jeri jannette bolsun, toprağı torka bolsun, Allah Жәннәттен орын берген болсын. Ал көрермендер осы Төлебей бабамызды зиярат етіп келіңіздер. Бұл Ташкент қаласында Абдулла Қадри деген көшеде және мына жақта Алишер Навай деген көшеменен келсеңіздер, оңға бұрыласыздар. Сол жақын жерде және Абай деген көше бар. Егер метро арқылы келсеңіздер, Алишер Навай деген метро, сол Алишер деген метродан жоғары Абдулла Қадри көшесіне сол жаққа қарап жүрсеңіздер, сол жерде адамдардан енді сұрасаңыздар біледі. Мынау болса Төлебей бабамыздың жатқан жері болса, ал мынау соның ұстазы Шайхан Тахур бабамыздың жатқан жері. Сол тарихты білесіздер өздеріңіз. Сол неге дегенде жаңағы өлер уақытында бабамыз, Төлебей бабамыз осы ұстазының қасына жерлейсіңдер дегеннен кейін осы жерге ол жерленген. Ол уақытта енді білесіздер тарихты, ұстаздарын қатты құрмет қылған. Енді қазір де құрмет қылады, бірақ сонда да ол уақыттағы бұлардың енді тарихтан жақсылап біліп алсаңыздар керек, өздеріңіздің кім болғанын, Төлебей бабамыздың ол жөнінде өте көп аңыздар бар. Міне қазір кіреміз, жаңа ағаларменен кіріп Құран оқыдық, енді ішін және бір мәрте түсіре жақын. Бисмиллахиррахманиррахим. Бәрі жазып отырыпты, оқып алсаңыздар болады. 1663 жылы туылған, 1756 жылы қайтыс болған. Төлебей деп жазып отырыпты міне. Іші міне мынандай жақсылап жасалған. Алла разы болсын. Өзбек халқы осы Төлебейдің құрметіне қайтадан осылай жасап мінекей. Міне осындай, міне жоғары жағы. Қандай күшті жасаған. Міне Төлебей бабамыздың осы жатқан жері. Иманды болсын. Келіңіздер, зиярат қылыңыздар. Не осылай? Аяқ киіміңіздерді шешіп кіресіңіздер. Міне тап-таза. Алла разы болсын. Ағамызға да Алла разы болсын. Өте әңгімені жақсы айтты, түсіндірді, Құран түсірді. Алла разы болсын, өмір жасы ұзақ болсын. Қазына жақты. Жан жағын түсіріп өтейін. Төлебей бабамыздың мына жағында
Ne var görüyoruz hazır. Ne yerge gelip birevler haligen adam özü benim oyumşa sol kan çıkarsa gerek mi neki? Osu yerde soyup neki kan çıkarsa da boladı eken. Ne mana jağımda gazondar, gülder. Ne olsa Tölübi babamızın jatkan yeri al mınau. Hazır görüyük şu. Ne olsa gerek Şayhan Tahur babamızın ziyaret kılatıncağı. Bu da jakta şimdi şimdi ziyaret kılıp gideyik. Ondaki tal var eken içinde. Osını kaldırgan koy. Ne jerde ösüp turgandan keyin. Emne arapça yazılgan. Mına jakta da var eken. Serip kalatın yer. Ne mına uçtere. Осының басына да құран түсіріп жібердейін. Сонымен көшеге шығып кетеміз.